Halo teman-teman semuanya, jumpa lagi dengan saya Eka Damayanti dalam channel channel perawatan kucing dan anjing. Wahai teman-teman, kucing itu kan binatang yang lucu, menggemaskan, dan tingkah laku sering membuat kita tertawa. Oh ya teman-teman, kucing itu biasanya adalah binatang yang manja. Dia paling senang disayang, dielus-elus. Benar nggak teman-teman? Teman-teman, apakah teman-teman memperhatikan apabila kucing itu disayang-sayang, dia akan mengeluarkan suara yang aneh, suara yang seperti orang mendengkur. Tetapi dengkurannya beda ya teman-teman dengan dengkuran manusia. Karena pada manusia itu dengkuran itu terjadi pada saat manusia itu terlelap atau tertidur. Disebabkan karena penyempitan saluran pernapasan atau karena penyakit. Nah, bagaimana dengan dengkuran kucing? Dengkuran kucing ini adalah dengkuran khas yang dikeluarkan kucing dikarenakan beberapa sebab. Apa sebabnya? Ada beberapa sebab ya teman-teman. Ada sebab karena alasan kesehatan dan juga karena alasan fisik atau emosional. Nah, tapi sebelum kita lanjut ke pembahasan tentang sebab-sebab kucing itu mendengkur atau bahasa Inggrisnya puring gitu teman-teman, itu saya mohon teman-teman bantuannya untuk bersama-sama membangun channel ini dengan cara subscribe, dan jangan lupa juga menyalakan lonceng notifikasinya. Jadi apabila saya ada upload video-video baru tentang perawatan kucing dan anjing, teman-teman yang pertama-tama mengetahui. Dan jangan lupa juga like-nya teman-teman apabila teman-teman menyukai video ini, dan apabila teman-teman merasa video ini ada manfaatnya bagi teman-teman untuk perawat kucing dan anjingnya, dan juga tolong di-share ke media sosial teman-teman. Terima kasih. Alasan pertama kucing itu mendengkur adalah karena merasa nyaman atau merasa senang. Ya, apabila kucing itu kita gendong, kita elus-elus bulunya, kepalanya, biasanya dia akan mengeluarkan suara-suara aneh seperti mendengkur. Ya, seperti saya sebutkan tadi, dengkurannya berbeda dengan dengkuran manusia. Nah, dengkuran kucing ini atau bahasa Inggrisnya puring ini dikarenakan dia merasa senang atau merasa nyaman. Alasan kedua kucing itu mendengkur adalah dia ingin menenangkan diri dari rasa takutnya atau rasa terkejutnya. Reaksi kucing apabila dia takut atau terkejut, dia itu kan lari ya teman-teman. Nah, reaksi lainnya adalah dia akan mendengkur. Mendengkur itu beda dengan teman-teman apabila kucing itu merasa nyaman atau senang. Apabila kucing itu merasa nyaman atau senang, dia akan mendengkur dengan disertai dengan mata yang tertutup perlahan. Nah, itu biasanya dia merasa senang atau nyaman. Dan apabila kucing itu mendengkur karena rasa ketakutan, dia akan dapat dilihat ya teman-teman. Bedanya itu dari bulunya. Bulunya itu akan berdiri. Nah, itu dia biasanya dia mendengkur karena rasa ketakutan. Induk kucing juga biasanya mendengkur untuk menunjukkan posisi anaknya baru saja lahir. Dan dengkuran antara induk kucing dan anaknya ini biasanya digunakan untuk menunjukkan ikatan emosional di antara mereka. Kucing yang sakit atau terluka juga biasanya mendengkur. Nah, dengkuran ini adalah dengkuran pelan ya teman-teman, yang berkisar hanya sekitar 26 Hz. Digunakan kucing untuk menyembuhkan lukanya, membuatnya merasa tenang, dan juga untuk membuatnya sembuh dari penyakitnya. Dan kucing di akhir hidupnya juga akan mendengkur. Biasanya mereka akan pergi menyendiri di tempat yang tersembunyi, sepi, dan tidak diketahui pemiliknya. Dan di situ mereka akan mendengkur untuk membuat mereka merasa tenang sampai akhirnya mereka benar-benar siap untuk pergi. Nah, tadi kan kita sebutkan bahwa dengkuran itu bermanfaat untuk kucing secara emosional dan juga secara membantu mereka sembuh dari penyakitnya. Ternyata kucing ini dengkurannya tidak hanya bermanfaat untuk kucing sendiri, tapi juga untuk manusia teman-teman. Nah, biasanya dengkuran ini dipercaya akan membuat manusia merasa lebih tenang, dan juga akan menurunkan tekanan darah manusia, akan menyembuhkan otot, dan juga akan menyembuhkan tulang. Nah, ternyata si kucing baik hati ya teman-teman, tidak hanya untuk dirinya sendiri, menyembuhkan dirinya sendiri, tapi juga untuk manusia.
Demikian teman-teman video kali ini tentang alasan mengapa kucing itu mendekur. Ternyata banyak sekali alasan kucing mendekur dan banyak juga manfaatnya bagi si kucing pribadi juga bagi manusia. Oke teman-teman, terima kasih sudah menonton sampai habis. Terima kasih juga yang sudah subscribe, yang belum subscribe tolong dibantu ya teman-teman untuk subscribe agar channel ini makin berkembang dan saya semakin semangat untuk upload video-video baru tentang perawatan kucing dan anjing. Dan juga jangan lupa menyalakan lonceng notifikasinya dan minta like-nya apabila teman-teman menyukai video ini dan juga share ke media sosial milik teman-teman. Terima kasih, selamat berpuasa.